Шӑп паллӑ ҫул каялла Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ журналистсен пӗрремӗш ушкӑнне вӗрентсе кӑларнӑ. Ҫурӗмӗр тӑршшӗнче вӗсем тӗрлӗ ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑ. Халӑхра ырӑ ята тивӗҫнӗ. Камсем вӗсем пӗрремӗшсем кун ҫинчен Марина Карягина каласа кӑтартать. Шупашкарти аслӑ шкулта чи малтан журналист дипломне илнисем ҫулласерен тӗл пулса тӑраҫҫӗ иккен. Анчах кӑҫал уйрӑм ҫул. Вӗренсе тухнӑранпа ҫур ӗмӗр ҫитнӗ. Унччен республикӑри хаҫат-журналта Мускавра, Хусанта пӗлӳ илнисем ӗҫленӗ. Хамӑра кирлӗ специалистсене вырӑнта хатӗрлемеллине ҫивӗччӗн ӑнланса илсен историпе филологи факультетӗнче уҫнӑ уйрӑма 29 ҫамрӑка илнӗ. Вӗсенчен вунтӑваттӑшӗ вӗренсе тухнӑ. Семен Федорович Сайкин, ректор, университет вӑл ертсе пынипе, кайран ытти республикӑри хаҫат редакторсем пулӑшнипе пирӗн группӑна уҫрӗҫ. А пире ун чухне суйласа илчӗҫ, мӗнле калас, рекомендацисем парса райхаҫат редакци, райхаҫат, хула хаҫачӗсен редакцисенче улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классенчех эпир рабселькорсем, ялкорсем пулса ӗҫленӗ. Вот вара пире суйласа илсе рекомендацисем пачӗҫ. 50 ҫул тӑршшӗнче кам мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ, пӗтӗмлетме вӑхӑт. Николай Григорьев вунӑ ҫула яхӑн пирӗн телерадиокомпанин пуҫлӑхӗ пулчӗ. Унччен вӑл Чӑваш Енри пичет енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи, республикӑн информаципе пичет министрӗн ҫумӗ тата министр тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан пулса вӑй хучӗ. Герман Желтухин Тӑван Атӑл журналӑн редакторне ӳссе ҫитрӗ. Геннадий Воронцов чӑваш филологипе культура факультечӗн деканӗччӗ. Йывӑр чире пула пурнӑҫран ир уйрӑлса кайрӗ. Унӑн ӗҫне малалла тӑсса мӑшӑрӗ Вера Воронцова ача-пӑча фольклорӗпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем кӑларнӑ. Алина Лукьянова Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Коммунизм ялавӗ Хыпар хаҫатра ӗҫлесе палӑрчӗ, Сывлӑх хаҫат редакторӗнче тӑрӑшрӗ. Василий Федотов вара наука енне сулӑннӑ, вӑл философи докторӗ. Ӑна Афина хулине ЮНЕСКО енӗпе йӗркеленӗ Пӗтӗм тӗнчери философи форумне чӗннӗ. Миҫем ҫултаччӗ-ха вӑл? Вун виҫҫӗм ҫулта. Вун ҫулта. Вара ӑна ЮНЕСКО генеральнӑй секретарӗ хӑй мӗнле ҫакӑнта медаль «Человек мира года» текен япала медаль илме пултарнӑ. Иккӗмӗш курсра пирӗн Фейзов преподаватель пулчӗ, Энвер Зиадинович. Вӑл питӗ лайӑх вӗрентетчӗ. Вӑл пулӑшнипе эпир наука ӗҫӗ ҫыртӑмӑр. Ҫак наука ӗҫне вара Мускава ячӗҫ конкурса. Унта вара пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ ӗнтӗ, ну, чыслӑ вырӑн йышӑнчӗ. Мана та, ана та вара научный руководителе комсомол, тӗп комсомолӑн грамотне пачӗҫ. Кивӗ сӑнӳкерчӗксем пурне те иртнӗ вӑхӑта тавӑрса 50 ҫул ҫамрӑклатаҫҫӗ тейӗн. Кашнин аса илсе каласа памалли самант темӗн чухлех. Студентсен тӗп тивӗҫӗ вӗренесси пулнӑ ӗнтӗ. Анчах хӗрӳ яш-кӗрӗм тӗрлӗ пултарулӑх студийӗсенче ӑсталӑхне ӳстерме те, хор йӗркелесе концертпа ҫӳреме те вӑхӑт тупнӑ. Астӑватри, кайран питӗ паллӑ композитор пулчӗ чӑвашсен. Жуков. Юрий Жуков. Вӑл ертсе пыратчӗ, художественный руководитель. Пирӗнпе пӗрле ҫӳретчӗ вӑл. Да, да, да. Вӑл пединститутра музыкально-педагогический факультетра вӗренсе. Ҫав концертсенче эпир Астӑватри, мӗнле лайӑх халӑха кирлӗ япаласем кӑтартаттӑмӑрччӗ. Эпӗ практикӑна, журналист практикине «За коммунизм» Канаш район хаҫатӗнче коммунизмшӑн илтӗнетчӗ вӑл. Мана вӗсен редакци коллектив питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Мӗнле пурӑнан, мӗнле ӑҫта пурӑнас килет общежитинче те. Вара эпӗ репортажсем ҫырса, пионер лагерьсене кайса ҫырса питӗ нумай репортажсем кӑларса тӑтӑм. Ӗмӗр тӑршшӗпе тенӗ пек пӗр редакцире ӗҫлесе калемне ҫивӗчлетнисем те пур ушкӑнра. Сӗнтӗрвӑрри район хаҫатӗнче 34 ҫул ӗҫлерӗм. Ҫав вӑхӑт хушшинче ҫичӗ редактор улшӑнчӗ. Чи асра юлни Аркадий Михайлович Иванов. Вӑл ман пӗрремӗш редактор пулнӑ. Сӑмах май, паян журналистсене Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш, вырӑс филологийӗн тата журналистика факультетӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Республика хаҫачӗсемпе журналӗсем, телевиденипе радио, чӑваш ҫамрӑкӗсем унта пӗлӳ илсе килессе кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.